kenegio mga buni-bunian na kukur mata kenuto na ipililalilangakan ke Prinsesa Aima ayah dina so belagir pamilya mangutara request pantunian aku mangudah pakat tembeng na mana bebayakan Prinsesa Aima wana di ku ketarutupan aku usulok pudinio na tarutupan ako na so di kang giginawa aka isa bansa mapamnag request pantun ka ko rumba lagnakan na margana ka masana so manguda pakat bang katit tagumaras sirago na maangkada silo masa na nakata na tetang ka ingka pusa sudi sawasala
ku segede hormatan ditantung wasailaman ditutung kana inu bebeyakeun na perisi salimang akate gelentai mendem awata wanita itengkap nagina nilalaku na aya pengeninape nako ditani kang inaweung tang kedeur bebeyakeun wana deu kau misang deu kau misuat dendeng usulo pudini